Kuntando kabangani esithi ndivile wasibeka kanye pha kwimizuzu masenze belishumi linesithathu ibethile pha insimbi yakhe insimbi yesixhenxe siyangena ke sibulisa kuwe mphulaphuli ekhaya ngomvulo entsukwini mhla we-17 kwinyanga kamatsha kumnyaka ka-2025 kungabethela ixesha ke ngokuqinisekileyo seluyibamba mphulaphuli into yokuba ngaba sitsho sithi ezolimo injalo nje kungemivulo sithi mpilontle mpilonde apha emfuyweni sisiloko ke sicebisana ngezinto into ezawuthi zibe kanti ziyasinceda wethu apha emfuyweni yethu kwenzele ihlale isempilweni injalo nje ihlale isemandleni nakolo ke usuku namhlanje khona uMr Nqetho kwela cala lingaphaya usivuyile kaNqetho yena ke ezosixelela injalo nje ezocebisa kuwe mfama into yokuba ngaba zinto ekumele uzenze uqinisekisa into yokuba ngaba imfuyo le yakho isempilweni. Namhlanje ke umcibe esuphethe isijonga ukubaluleka kwempilo yebele kwimfuyo nonobangela wokufa kwebele nendlela esinoligcina ngayo lesempilweni ibele libalekile ke mphulaphula lemfuyo lapho ke apho sikhoyo kolosuku namhlanje sincokola lo mcimbi noMr Nqetho sele khona ke mphulaphula African Computer Radio apha istudio mhlabam. Sasazi mandibulise kuwe ndibulise mandla kubaphulaphuli bevukani. Yes. Mr Nqetho namhlanje sithetha ngomcimbi obalulekile okanye omnye umuntu ozathi hey bendingayazi bangaba ibele limele linakekelwe ibele lemfuyo le. Namhlanje njengoko selitshayelele sijonga ukubaluleka kwempilo yebele apha emfuyweni nonobangela ke wokufa kwebele nendlela ke esinokuligcina ngalo elibele lesempilweni. Ndiyafuna ke ungene nje uyitshayelele. Sasazi mandibulele elithuba. Ezinye izinto zibonakala zincinci. Yes. And ezinye izinto ungangazihoyi kanti zichaphazela imveliso le ujongene nayo. Ibele ke msasazi lilungu lomzimba ongalidelela lifihlakele liphaya ngaphansi. Yes. Kodwa ukuba ufuna ukubala amathole lenkomo enawo ufuna ukubala amatakane legusha lebhokhwe enawo yonke lento ixhomekeke ebeleni ngoba ibele lingekho akukho thole liyawuphila apho. Yes. Ibele lingekho akukho takane lebhokhwe netakane legusha eliyakuphila. Yilonto siyithathela ingqalelo into ba namhlanje make sizocacisa ngokubaluleka kwebele msasazi. Okokuqala ke okundithetha ngakho into kokuba ukuze sizuze amathole masiqiniseke ngempilo ebeleni. Yes, masase singena ke Mr Nqetho well phulaphula nawe kuyayazi bangaba ndiyafuna ke ngoba ninento yobangaba nizithumele voice notes zenu sekuphela ixesha okanye ndizifumane sekuphele nenkqubo. Ndiyafuna ke mphulaphuli nizithumele voice notes zenu pha kwa 0738491740 immediately egqiba nje ucacisa uMr Nqetho uyawubeke esiza emibuzweni yakho onayo mphulaphuli ukhona ekhaya. Mandikunike mhlobo msingene kuyi. Ndiphinde ndibulise ndibulele kwakhona msasazi. Yes. Mnqongo. Yes dad. Ingxaki esikuyo okanye amafama athi adibane nayo yenziwa kukungahoyi okanye kukunganiki kunakekela imfuyo yakho ungumfuyi. Thina sibukela inhle imithi. Yeah. Sibukele inhle izala ithole izala ithole elihle. Sichwabe izandla msasazi. Kukho izinto ekufuneka uyazi into kokuba uyiba ngumququzeleli wazo ukulungiselela into ba elithole uzaliqhwabela izandla malikwazi ukukhuliswa ngunini. And ezi zinto awuqali ukuzinakekela okanye ukuzihoya kuba ithole sekuthiwa nali lizelwe. Amafama ke axakeke kakhulu msasazi zizinto ezizezinye axakeke kancinci kulento idibene nemfuyo. Yes. Ndiyayiqonda ke axakeke kuba eyophangela msasazi kuyofuna imali. Yes. Kulityalwe into kokuba nale seyikhona ekhaya imali ngoba la nkomo ihleli phaya nje iyimali and la nkomo ihleli phayana funeke izele imali msasazi. So ukuzalwa kwethole ukuzalwa kwetakane kukuzalwa kwemali.
le mali ke funeke uyiphe ilihlo ile mali ikunina wethole uyiphe ilihlo ilithole uqobo. Lento idibene nempilo yebele msasazi. Ayonto amaxesha amaninzi elithi ibele libe nokungaphili kuba sekuzelwe ithole. Yes. Iyenzeka lento amaxesha amaninzi ngelixesha ithole liseseswini kunina okanye ngelixesha lenkomo ingekadibani kwanenkunzi. Kodwa kukho ixesha elibaluleke kakhulu msasazi. Ela xesha lokokuba ibele liqala ukukhula ithi lukhona utshintsho olenzekayo emzimbeni. So ela xesha eli yamsasazi ayiko kukhula nje kwebele koko nokuvuleka kwalaa ndawo kuphuma kuyo ubisi. So kubalulekile ke ngalo lonke ixesha ibele malinakekelwe msasazi. Yes. But ndizawuthetha kuqala msasazi ngesifo esibizwa ngoba sisifo sebele. Okay. Bayasikhumsha ke bathi yi-mastitis. Esi sifo msasazi xa ndinika nje iba yintoni i-mastitis. Yes. Sisifo esihlasela intlala yebele esingena ngokwentsholongwane ezithi zingene phaya ngaphakathi embeleni. Nto leyo ikhokhelela kukudumba kwentlala yebele okanye ukudumba kombele. Nto leyo ikhokhelela kwiintlungu ezingummangaliso. Nto leyo ithi ichaphazele ubisi oluzawuveliswa ngokobunintsi balo nangokomgangatho walo ubisi olo. So into ke ethi yakulibulala ibele iya ekufeni kwethole msasazi. Yes. Now ndifuna ke singene ekucaciseni intoba lento isisifo sebele Yes. iyintoni msasazi okanye yenziwa kwenzeka ntoni ize kubekho okudumba kwebele msasazi. Zindlela ngendlela ezikhokhelela ekudumbeni kwebele. Siyawukhumbula ndifuna uthetha ngeyokuqala. Yes. Phaya embeleni kukho imithambo and la mithambo ihamba igazi and ela gazi lityhutyha phaya embeleni and ela gazi liyaphuma embeleni liya emzimbeni wenkomo. Ngamanye amazwi eli gazi lingumbhobho ojikeleza umzimba kodwa ke liyohamba mandla phaya emibeleni msasazi. Yes. Ndifuna ke sicacise kuqala lento iligazi. Igazi msasazi yenye inqwelo esetyenziswa ngumzimba ukuthutha izakhamzimba apho zihleli khona ziye ekubeni umzimba uzifumana zonke. Yes. Uba lenkomo itya ingca okanye lenkomo itya eso sondlo uyinika sona, eso sondlo sehla sisuka emlonyeni sehle ngombiza siyongena esiswini siyofika emathunjini. Kuyo yonke la ndlela ihanjwa kokwakutya ezazakhamzimba zikokwakutya ziyafunxwa zifunxelwa emzimbeni and zihamba ngegazi ukugcwalisa umzimba. Yes. Ndifuna ke sijonge ngolo hlobo lento ukubaluleka kwegazi. Now but apho sikhona sisembeleni msasazi. Umbele lo unale mithambo kwalinga elagazi kwakho ukuhloba kwenzeka ezi zinto sithi xa sizibiza ngamahlwili. Yes. Ihlwili ligazi elonakeleyo elijiyileyo, ihlwili ligazi elifileyo and ihlwili liyavala phaya emthanjeni msasazi ukuba igazi elilelinye elisaphilileyo nelisefresh lingakwazi ukudlulela ngaphambili and nelibuyayo lingakwazi ukubuya indlela ngoba kuvale elahlwili. So amahlwili athi avale kwimithambo ephaya emabeleni. Lo mahlwili akhokhelela ekwenzekeni kwesisifo sithi sisifo sebele msasazi. Yes. Lo nto izawukhokhelela kukudumba, izawukhokhelela kubushushu obuphezulu, izawukhokhelela kwiintlungu ezingummangaliso, izawukhokhelela ekonakaleni kwentlala, ekwenzekeni kwezigaqa phaya entlaleni yebele, ekwenzekeni kwezigaqa phaya ebeleni uqobo. Yimpilo ukophuka eyenzeka ebeleni. Kukuqala kokulahleka komsebenzi ofana uba wenziwa libele ngoba impilo ayikho ntle konakele msasazi. Eyesibini into engunobangela kokufa kwebele msasazi. Yes.
Inkomo, igusha, ibhokhwe msasazi zilala phaya edlelweni emhlabeni xa zidiniwe okanye zilala phaya emgqubeni esibayeni ngexesha lasebusuku. Azilali ke msasazi zilithathe ibele zalibeka emqolo, zilala ngqo ngalo ibele msasazi. Ngeli xesha ke ibele liqala ukutshintsha kuba kukhula ithole ngaphakathi, laa ndawo iphuma ubisi nayo iqala ukuvuleka ngamaxesha athile, and ukuvuleka kwalaa ndawo kuphuma ubisi kukukhokhelela kokungena kwezantsholongwane. Yes. Okanye inkomo eyenyisa ithole msasazi, igusha, ibhokhwe eyonyisa itakane layo, kuba kaloku olwabisi apho luphuma khona luphuma ngalaa ndawo ivulekileyo embeleni msasazi. So xa ilala ayithi mna ndincancisa ithola ndinolala ngelibele, ilala ngqopha phantsi ilale ngombele lowa. Iintsholongwane eziphaya phantsi emhlabeni ezizintlobo ngeentlobo msasazi zifumana ithuba elihle lokungena ngalaa ntunja ivulekileyo embeleni. Zakungena ezaa ntsholongwane ziluhlobo lwakabhakthiriya, zakufika ngaphakathi msasazi, zenza ukonakala kwentlala yebele, zenza ukubola kobisi msasazi, nto leyo izawuyiqaphela into yokoba ubisi ngoku ayilisaphumi ilubisi olu lwesiqhelo. Yes. Ngamaxesha athile luphuma ilubisi olujileyo, ngamaxesha athile luphuma ilubisi olubonayo into yokokuba lunazo nezitains okanye igazi elikhona apha kulo. Ayiselo bisi lifanele uba luyatyiwa inkomo, lithole. Yes. Ingaselo bisi lifanele uba liyatyiwa ngumntu, ngoba iyakuxelela into yoba konakele msasazi, ubisi lonakele, ibele lonakele, kwenzeke esi sifo sithi sisifo sebele msasazi. Eyesithathu msasazi, into ekhokhelela ekonakaleni kwebele msasazi, isenoba le nkomo ihlatywa yenye, isenoba le nkomo ngela xesha ibihamba edlelweni ihlatywe ngumthi onameva okanye ihlatywe lucingo. Oko kukrazuka kwebele msasazi, ukudumba kwelabele kuhamba kuyochaphazela ukusebenza kwebele, kukhokhelela ekubeni konakale ubisi ngaphakathi, ukujiya kobisi, ukwenzeka kwegazi elibisini. So yenye yezinto ekhokhelela uba sithethe ngesifo sebele msasazi. Yes. Enye ingxaki msasazi ekhokhelele kubizeni kanye le nto yokonakala kwebele msasazi. Masiqale ngapha. Sikhumbuzo sokuba isilulo esiyaqala isavulile ukubhalisa ezi courses zilandelayo: End User Computer Course, inyanga nje ezintandathu; Office Administration Course, inyanga nje ezintandathu; Cashier Course, iveki nje ezimbini. Ngeenkcukacha ezithe vetshe, fowunela uZinhle Ntunja kule nombolo 063 890 7351 okanye usindwendwele esilulo ecala edolophini kude kufuphi neeofisi zakwa-SASSA nase-Home Affairs. Sikwanikezela nangezi nkonzo zilandelayo: photocopying, funeral programs, ID photos, certificates, printing and internet services. Ukusukela ngoMvulo ukuyotsho ngoLwesihlanu sivula ngentsimbi yesi-8 ukuyotsho ngentsimbi yesi-6 malanga. NgoMgqibelo nangeCawe sivula ukusuka ngentsimbi yesi-8 ukuyotsho ngentsimbi yokuqala emva kwemini. Nceda usindwendwele uzozivela awona maxabiso afikelelekayo edolophini. Silulo Technologies. Right, sabuya ke kwela qala lentengiso, masiphinde sibuyele kuwe Mr. Ngqetho. Ndiyabulela msasazi. Sihlukene kanye sikwizinto ezikhokhelela ekubeni kuthiwe inkomo, igusha, ibhokhwe inesifo sebele msasazi. Bendizawungena ke mngqongo kwindawo ethi Yes. ukulahleka kococeko apho inkomo evelisa ubisi, noba ilivelisela ithole, noba iluvelisela kuba ilubisi oluzotyiwa ngabantu. Ukulahleka kococeko kuloo ndawo kukubuthelana kweentsholongwane ezizongena emibeleni ezizawukhokhelela ekubeni sibe nale ngxaki siyibiza ngokuba sisifo sebele msasazi. Yes. Ingxaki eyenzekayo ekujikelezeni komzi lo kuhlala kuwo igusha, ibhokhwe, inkomo ezinamatakane ezinamathole, okungqongileyo kukhokhelela ekubeni uba awukuqwalaselanga and ube uyakunqanda okunozongena ngaphakathi kungakhokhelela kule ngxaki yokufa kwebele. Sithetha ngantoni? Amakhalana asuka ngaphandle emadlelweni msasazi ayinxalenye yezinto ezithi zisekungqongeni
kwale ndawo lihleli kuyo la makhalane ukubuya kwawo edlelweni afike onakalise imibele msasazi. Yes. Kubekho esi sifo sithi sisifo sembele ekugqibeleni. Now msasazi ndifuna ke sicaciselane ngenhlobo ezithi zibekho zesisifo sithi sisifo sebele msasazi. Now esi sifo sivela ngendlela ezimbini. Ikhona oluhlobo ulubona ngamehlo indoba elibele eli aliphilanga. Yes. But likhona ihlobo esi sifo esivela ngaso apho ungaboni into kanti esi sifo sikhona msasazi. Yes. Make siqalise esi sicacileyo cha uba kwenzeka ntoni msasazi. Ukubona ukudumba okwenzeka embeleni nakwinhlala yebele msasazi. Yes. Ubushushu obuphezulu, inhlungu ezithi zenzeke, ukutshintsha kobisi msasazi. Lolwabisi lujiyayo okanye lube nemachapha okanye lube kubonakala uba kukho igazi elikhona apha. Kungenjalo olubisi msasazi ibe lubisi othi xa ulijonga kubekho izinto ezingathi zingamaphetshana amancinci phaya ngaphakathi okanye ibe lubisi olungamanzi msasazi. Yes. Zindlela ke ezithi olu uhlobo luthi libonakale ngqo luziveza ngokwezompawu sele ndizichazile msasazi. Yes. Ukanti olu uhlobo ungaluboniyo lona ngamehlo uye ungaboni into wena kanti konakele phaya ngaphakathi. Uyayiqaphela wena sekonakele, uyibone lenkomo seyingakwazi nosukuma, uyibone lenkomo sele kunzima kakhulu kwinhlungu ezivayo emzimbeni kanti ivinhlungu zebele msasazi. Yeah. Ibele msasazi inyama apha ebuhlungu kakhulu. Msasazi ethi ke yakuhlaseleka namandla ayaphela ngoba ezanhlungu zigqiba amandla omzimba. So olu hlobo lwesibini msasazi akubonakali kudumba, akubonakali kutshintsha kobisi, kodwa uyibona sele kuhambele phambili kakhulu ukugula. Yes. Kodwa ke xa ingaphephe zijonga zifumanisa batyhini lenkomo ihlaselwe yile ngxaki msasazi. Yeah. Now kuyo yonke ke lento msasazi yokonakala kwebele msasazi kukho izinto efuneka sizazi, izinto ezithi ukuba ibele awulinikanga ingqwalasela ngokwempilo uyalahlekelwa zezi zinto. Ukuba yinkomo evelisa ubisi, Yes. luyehla kakhulu olobisi elo msasazi. And olobisi iluvelisayo lubisi olumdaka, lubisi olungekho semgangathweni, lubisi elungenotyiwa ngabantu, lubisi elungenokhulisa kwathole elo msasazi. So yilahleko emandla eziswa sesisifo sithi sisifo sebele msasazi. Yes. Kwa imeko yokuhlala ngokonwaba kwale nkomo okanye kwale gusha inethole xa ithe yanelingxaki yelibele msasazi iyachaphazeleka imeko yokonwaba ngoba kaloku ixesha elininzi xa kukho esi sifo le nkomo kwintlungu le nkomo ayiziva yonwabile kwalapha ekuhlaleni ngoba inese ezintlungu nobu bushushu buphezulu. Yonke loo nto ichaphazela imveliso yobisi msasazi. Yes. Now uba ke esi sifo sifikile msasazi amathuba amaninzi ngawokokuba uzawuba nenkomo ozikhuphela ngaphandle kwimveliso msasazi. Le nkomo iba ngazala ikhulisa ithole, iba ngazala ayikhulisa ithole, kanti ingxaki isekubeni le nkomo wayiyeka okanye ilihlo lakho zange likwazi ukuyibona into yokuba ithe yahlaselwa sesi sifo. So sinengxaki ke yokuba nelahleko ephezulu ngoba kaloku ukulahleka kwamathole abefanele aveliswa yile nkomo, ahleka kwemali ofanele ba uyayenza kobu buhlanti msasazi. Yeah. Masikhumbule kaloku mafama inkomo eyimazi noxa inexabiso layo kumzimba wayo kodwa ixabiso layo likhuliswa mandla kukuba ikunike amathole. Yes. Likhuliswa mandla kuba ikunike ubisi ukongeza kwela xabiso layo lenyama msasazi. So xa ingakwazi ukuvelisa inyama kuba awunakuyithengisa ngoba ibigula sesisifo sebele, Yes. awunakwazi ukukhulisa ithole, ithetha ukuthi ulahlekelwa ngamathole, awunakwazi ukuthengisa ubisi kuba kaloku ubisi lunesisifo msasazi. Yes. Yilahleko kuwe epokothweni leyo
ungumfama. So sizama ukushicilela into kokuba ibaluleke kakhulu into basiyiqwalasele lento. Yes. Ibaluleke kangangoba msasazi umfama nomfama kubalulekile uba makabe nabo ubudlelwane nogqirha okufutshane naye wonyango mfuyo, makabe nabo ubudlelwane negosa lonyango mfuyo, ngoba ezinye izinto asiqeqeshelwanga thina uba masikhawuleze sizibone, kodwa ngoba nobudlelwane nabantu abaqeqeshelwe izifo zemfuyo yenza loo nto inciphe indleko ekufanele uba sidibana nayo msasazi. Ndizawubuyela ke msasazi kwizinto ebesendike ndathetha ngazo phaa ngaphambili. Yes. Kodwa ndifuna ke ndiphinde ndizishicilele msasazi. Okay. Into ethi inkomo ephethwe sisifo sebele zithini impawu othi uyibone ngazo? Yeah. Ukudumba kwebele, bubushushu obuphezulu, kukuba bomvu kwebele msasazi, kukuzibonakalisa into yoba ikwintlungu msasazi ezingummangaliso, ukutshintsha kobisi okwenziwa kuba kaloku elabele linala mahlwili, kubekho la maphetshana kolabisi lubonakale lungamanzi, ubonakala uba kukho ububofu obukhona kolabisi msasazi. Yes. Zimpawu ezo oziqwalaselayo xa ibele lonakele msasazi. Kodwa ke eyona nto ithi ziveze enye kwakhulu kukuba le nkomo iyayibonakala into yoba iphethwe ngumkhuhlane, iyayibonakale into kokuba nyhani ayonwabanga, ayikufuni ukutya. Uba unazo ezazikhangela ibushushu, ibonisa ubushushu obuphezulu, and ibonakala inkomo enqungupheleyo ekunzima nokuhamba uyofika ime ndaweninye, iyoyika nokulala phantsi ngoba elabele libuhlungu kakhulu for ibingalala ngalo. Yes. Yiloo nto uyofika ime nqokotho ime ndaweninye msasazi. Ogqirha ke bona msasazi banendlela abakhawuleze bayibone ngayo lento, ngoba kukho ukutsalwa kobisi, okwakutsalwa kobisi kuthunyelwe ke kubaxilongi kuzobonwa into kokuba ingaba ezinto zingamachaphaza ezixela into yoba esi sifo sikhona sezikangakanani, and ingaba sikwixesha loba singayilwa le ngxaki okanye sikwixesha loba le nkomo singayikhuphela ngaphandle kwinani esilibalayo njengenani lemveliso msasazi. Yes. Eyona nto ke isilahlekile kakhulu kukulahlekwa lubisi, kukulahlekwa ngamathole, kukulahlekwa yinyama ebesingayifumana xa besithengisa le nkomo msasazi. But zikhona ke izinto esinokuzenza ukuzama ukukhawulelana nale meko msasazi. Ndifuna ke msasazi siqale ngohlobo. Yes. Ukunakekelwa kenkomo ngenjongo zokulwa isifo sebele, elona xesha libaluleke kakhulu kusemveni koba ithathe inkunzi. Okay. Yakube idibene nenkunzi, yazi into yoba lukhona utshintsho oluzokwenzeka phaya emabeleni. Sikhumbule inkomo ngela xesha ibingena xhole esiswini, ibele belingabonakali kwalona. Yeah. Yakuvele nje ititi ezincinci ezimfutshane ngolona hlobo, kodwa once kuqalisa uhlala ithole ngaphakathi, kubakho utshintsho olwenzekayo emzimbeni, kubakho utshintsho olwenzekayo emabeleni, kubakho ukuqala ukuvela kwentlala yebele, kubakho ukuqala ukukhula kwalamibele. Lixesha elo efuneka uqiniseke into yoba uzenzela indlela oza kuyilandela ukwenza uhlolo kula mabele. Yes. Noba uyenza loo nto emveni kweveki ezimbini, emveni kwenyanga, but into ebalulekileyo yiba nendlela oyibhale phantsi oyilandelayo yokuhlola ibele. Abantu abanintsi ke msasazi bacinga into yoba le nto yenziwa kuphela kweza nkomo zasedairy zivelisa ubisi, ukanti apha sithetha ngesifo esichaphazela inkomo noba ikwidairy noba inkomo ezalela apha ekhaya msasazi. Ewe, esi sifo sikho mandla kakhulu kwiinkomo zasedairy, kodwa sikhona nakwezi nkomo sizalisa amathole wethu siwakhulise apha ekhaya. Yes. Ingeyizizo inkomo zedairy nezi nkomo zenyama msasazi ezingadibananga nokuba zedairy, kaloku nazo zinkomo ezikhula ngokomhlambi ngokokuzalwa kwamathole. Yes. So ngexesha ithe yayithatha inkunzi kufuneka uziphe ithuba lokuba umane ulenza uhlolo. Ibele eli ke msasazi zikhona iicream ezisetyenziswayo othi ulihlambe ibele ngamanzi anezibulali magciwane
ewe oogqirha banezabo izibulali magciwane Yes. kodwa zikhona ezifikelela lula nakuwe upha ekhaya. Umzekelo singabala isavlon, sibala idettol. Amanzi wakho owafake ezazibulali magciwane ayigcina impilo intle emabeleni. Wakugqiba ukufaka la manzi ulosulibele eliya ulithambise. Ikhona icream ebizwa ngoba yi-Adabalm ethanjiswayo phaya emibeleni ekuncedisa ekubeni amabele la makasoloko ethambe kamnandi, kwananjalo intsholongwane zingahlali phaya. Zizinto ke ekufuneka umfama makasoloko abe uyaziqwalasela. Kukho intlama ekwityhubhu ebizwa ngoba yi-Curaclox. I-Curaclox usenza uhlolo ebeleni noba kukanye ngenyanga okanye kanye emveni kwenyanga ezimbini. Yes. Yifake la Curaclox phaya emibeleni. Yona kwiintsholongwane ezibuthwe ngulambele okanye lelabele ngexesha la nkomo ibihleli phantsi, wakufaka la Curaclox ihamba intlala yebele yonke, ibulala noba loluphi uhlobo lwentsholongwane kwezi intsholongwane ziluhlobo lokwavirus. Igcina ibele lakho lisempilweni ngalo lonke ixesha and ikhuthazwa kakhulu kanye ngeli xesha inkomo ingekalibeki ithole. Yes. Ikugcinela ibele lakho lisempilweni ukwenzela into yoba ngexesha ithole lizalwa lifika ibhekile, ime kakuhle elizawusela kuyo msasazi. Make siyithathe ngoba yibhekile umbele, ngoba kulapho umqombothi ozoselwa letakane uvela khona. So ukuba elibele limdaka, ithi loo nto lebhekile imdaka. Ukuba mdaka ayuba mdaka kuba ingumhlaba, imdaka kuba izintsholongwane ezithe zangena ngaphakathi kula bhekile okanye kula ntlala ke esenza umzekelo ngebhekile. Yes. So i-Curaclox ngalo lonke ixesha iqinisekisa into yoba imibele yale nkomo isempilweni, imibele yale gusha isempilweni, Yes. imibele yale bhokhwe isempilweni. Ingena kuzo zonke ezo zilwanyana ukugcinela imibele isempilweni msasazi. So kubalulekile ke ngalo lonke ixesha into yoba napha ebuhlanti phaa kuhlala khona inkomo siyazisebenzisa izibulali magciwane zasemhlabeni msasazi. Yes. Ukuthatha nje ithuba ukuzithathele noba i-Jay's fluid ukuyikhweshe phaa ebuhlanti msasazi, ukuqinisekisa into yoba akho ntsholongwane zizawuhlala phaa zibuthalane phaa Yes. ngenjongo zoba zifuna ungena ngaphakathi imibele yenkomo zakho msasazi. Now ezinye izinto masiziqwalasele msasazi, kubalulekile into yoba iinkomo eziza kuzala amathole msasazi zigcinwa kwibuhlanti okanye kwindawo ecocekileyo engenabumanzi msasazi. So ukuba kuyanetha, qiniseka indawo ezihlala kuyo iinkomo zakho ayondawo igcina ubumanzi msasazi. Yes. Inkomo ezizela amathole okanye ezizala amathole zihlale kuxovuxovu wodaka msasazi. Loo ndawo leyo iyimeko entle kakhulu for ezintsholongwane zizawuthi zibulale imibele msasazi. So kubalulekile ke into yokuba uba ungumfuyi oyaziyo into yokuba ukuzalwa kwamathole kukunyuka kwenani, kukunyuka kwesipaji sakho, kukunyuka kwemali yakho, uyaqinisekisa into yoba apha iinkomo zizawuzalela khona yindawo elungisiweyo, yindawo engazuhlala ubumanzi, yindawo enobushushu phakathi msasazi. Yes, yes. Eyona nto ke ndifuna uyithetha kuyo yonke le nto msasazi, ukuyibona le ngxaki yokonakala kwebele kuse-eli, ngokuthi uyibone kuse-eli iyakuncedisa kakhulu, ngoba akhona amayeza oogqirha abawasebenzisayo akwaziyo ukukuncedisa. Kodwa eli bendithetha ngalo ndisithi yi-Curaclox alidingi inxaxheba yoba lize okanye lifumaneke kugqirha. Uyakwazi uzifumaneka i-Curaclox wena ngokunokwakho, ngoba wakubona into yoba elibele lihlaselekile. La Curaclox ikubuyisela elabele kwimeko erayithi, nokokuba awukaboni ingxaki kanti ezi ntsholongwane bezisazifihlile kodwa zingekabonakalisi ingxaki, ngokumane usebenzisa la Curaclox ugcina umbele wakho usempilweni msasazi. Kukho izitofu ke msasazi ezifana ne-Maxitet 23% LA, ezifana ne-Maxipico Super kwinkomo emithiyo okanye enethole ngaphakathi. Kububuchule into kokuba ukumane ucinga nje ukuzitofa ezi nkomo
ukuqinisekisa into kokuba zonke iintsholongwane ezihlasela zingena emzimbeni nokokuba awukaboni kugula uwafaka la mayeza noba ukaboni kugula ancedisana kakhulu ukuvalela ngaphandle iintsholongwane ezingenayo nokubulala iintsholongwane ezisezingenile ingakumbi imaxitert 23% La ukanti bicobolic okanye imaxibico esikhuthaza uba uyisebenzise rhoqo kanye ngenyanga kwinkomo ezimithiyo kwigusha ezimithiyo yona yomeleza amajoni omzimba iyenza lenkomo icacele ukutya incedisa isisu uba masisebenze ukusila ukutya Yes. yonke lo meko leyo nokuba kukho iintsholongwane ezithile ezizayo zifika umzimba usemandleni ngokwamajoni omzimba ukugatya ezo ntsholongwane ukuhlutha kwenkomo msasazi kukutya oyinika kona ukufakwa kwale bicobolic or le maxibico ikhokhelela ekubeni le nkomo mayibe iyahlutha ngoba ikucacela ukutya ngalo lonke ixesha. Yes. Oko kuhlutha nokuthathwa mandla kwezondlo engceni okanye koko kutya wondla ngako loo nto ikhuthaza kakhulu amajoni omzimba loo nto yomeleza amajoni omzimba loo nto igcina iinkomo zakho iigusha zakho zisempilweni Yes. ngoba ngalo lonke ixesha iintsholongwane zicinga uyohlasela zifika umzimba umile usithi niyaphosisa anuzungena kulona umzimba. Amakhalane msasazi yenye ke yezinto ebangela ukufa kwemibele msasazi ndithi make ndithethe ngawo. Yes. Ingakumbi ikhalane elifumaneka kwindawo ezishushu kakhulu elakhalane namabalabala kuthiwa yindlanga msasazi the bond tick. Elakhalane lithanda ukuhlala phaya ngasemva ukusuka kulaa ndawo inkomo ikhupha ngayo ubulongwe ukwehla kule ndawo ichama ngayo ukwehla kweza nyama zangasemva ukuya emibeleni ukunyuka ukuya kulanda inkunzi okanye inkabi echama ngayo ukuya esifubeni ingakumbi kwigusha kulapho elakhalane lihlala khona. Yes. Emibeleni msasazi ufika angathi lamakhalane ebebize ilima lokuzohlakula entsimini ufike ehleli ndaweni nye efake imilomo yawo ndaweni nye kumfimfitha kwawo etsala igazi lombele liphetha ibele lisifa msasazi. Oko kufa kwebele alisuke life nje ngamanye amaxesha kuba efake la milomo phaya kuvuleka izilonda embeleni zilonda ezo zibiza impukane pukane ezo zifike zizalele impethwana pethwana ezo zemba inxeba libheke phambi phakathi ubone ibele inhlala yebele idlavukile inomngxunya msasazi apho kuphuma impethu ezityebileyo kanti into yokuqala ebiqale phayana lelikhalane msasazi. So indlanga okanye elikhalane kuthiwa yindlanga yenye yezinto egqiba imibele kakhulu ezinkomeni ongena kuyisusa kule ngxaki sithetha ngayo yokufa okanye kwesifo sebele. Yiloo nto ekufuneka uyiziqwalasele kakhulu indlanga qiniseka into yoba udiphela la makhalane. Yes. Uqiniseka into yoba isilonda esenzekileyo ebeleni usibona kusekwangoko and amakhalane sikhuthaza kakhulu into yoba ke hlala unazo idip okwazi ukungqala ngqo ngazo kulaa ndawo ihleli lamakhalane emibeleni. Ispray esibizwa ngoba yi-super spray plus sikuncedisa ekubeni unqala ngqo kulaa makhalane and sibulala kwahlobo lwekhalane. Ukanti idip iAttila uyigalele nje emqolo ezinkomeni ityhutyha umzimba wonke iwisa kwakhalane kanti ezibhukhweni ezigusheni. Yes. Idip ezinjenge-Ectoshield okanye iMaxipo zona zigalelwa kwindawo ezisixhenxe neAttila kwindawo ezizezi entloko emakhwapheni emphakathweni embhonweni phantsi komsila chapha nje kancinci 1.5 milliliter kwindawo nganye eza dip zibulala kwahlobo lwakhalane igcinela loo nto amabele imibele yenkomo zakho imibele yeegusha zakho ibe isempilweni ngalo lonke ixesha. Ukuzidipha inkomo ngezidiphu zixutywa namanzi xa ungenazo ezi idip uzigalela njengoba zinjalo ungakhetha phakathi kwezi dip iSupertres 25 edipha igusha ibhokhwe inkomo. Yes. Okanye iSupertres 125 edipha inkomo zodwa okanye iBantic
edipha inkomo, igusha, ibhokhwe Yes. okanye imaxicide. Isincedisa kakhulu la maxicide kula mafama afuye namahashi ngoba yona ibulala zonke intlobo zamakhalane emahashini nasezinkomeni msasazi, imaxicide. Ukhetha ke A1 idip eza kukuncedisa, eza kukunqandela into yoba amakhalane angadlaleli emibeleni wenkomo zakho, wegusha zakho msasazi. Yes. But xa sekwenzeke esasilonda esasinempetu ngaphakathi kwigusha nenkomo, qiniseka uba utofa ngeDorajet ekwazi ukubulala ezampethu noba besezingene zaphakathi nzulu kangakanani, kuba sisitofu esihamba ngegazi. Amafama sazi kakhulu njengesitofu sebhula, kodwa esikuncedisa kakhulu nasekubulaleni impethu, esikuncedisa kakhulu ekubulaleni elakhalane limthuthu, esikuncedisa kakhulu ekubulaleni ezimpethu sesithethe ngazo. Yes. I-super spray plus ikupholisela esasilonda, ikuvalela intsholongwane zingangeni kwesasilonda, ibulala impukane eziyohlala pha, ibulala impukane efike sezipha, ibulala impethu ezisesilondeni, ibulala intsholongwane ezingaphakathi esilondweni, ivala isilonda, intsholongwane ezisuka ngaphandle zingangeni. So ungumfuyi kubalulekile uba ezi zinto mazibe khona ukuzama ukulamla imeko le ikhona esisifo okanye esisilonda esingenileyo kule nkomo okanye kule gusha. Yes. Msasazi, namhlanje ke ndithe mandiyithathe njengento yakhe yabaluleka le nto isisifo sokufa kwebele okanye isifo sebele, ngoba kaloku msasazi, ithole elizalwa yinkomo engenalo ibele lifile olo. Inkomo evelisa ubisi, inkomo ehlaselwe sesisifo akho bisi. Inkomo ocinga ukuyichitha ukuyithengisa msasazi, Yes. iyabhitya loo nkomo iphethwe sesisifo. So esi sifo siyilahleko ngandlela zonke kumfuyi. Yiloo nto sithi masiyithethe ngayo. And msasazi, ibele elifileyo aliphinde livuke kwakhona. Yes. Yiloo nto kufuneka ibele ngalo lonke ixesha ungumfuyi, ilihlo lakho alidedanga emibeleni enkomo zakho, egusha zakho, Yes. ngoba kwakufa ibele aliphinde libuyele ekubeni liyaphila. Yilahleko ke kuloo nkomo yokuvelisa ubomi bayo bonke. Yilahleko kuwe wena mfuyi. Msasazi, Yes. ndicinga uba ke make sime kuloo ndawo ke sijonge into yoba awunamibuzo unayo na. Alright, lishumi qoba jwi imizuzu phambi koba sitsho sithi yesibhozo intsimbi. Mfama ya sivula ilo thuba ke ngoku lokuba ngaba ungene uzibuzele umbuzo onawo. Inombolo zomnxeba ngu-072 514 5381. Ngenjalo uyakushela nje ushicilelo lwakho le-voice note kwa-073 849 1740. Sikuve ungena usithini na. Namhlanje ke Mr Nqetho sijonga ukubaluleka kwempilo yebele kwimfuyo nonobangela ke wokufa kwebele nendlela esingaligcina ngayo lisempilweni ibele elo. Lapho ke apho besikhoyo kolo suku lanamhlanje masive kweli cala umphulaphula ungene esithini Mordecai. Msasazi, inkomo xa inamaqhakuva emabeleni isoko ithini, yenziwa yintoni? Ndicela ukwazi. Enkosi. Alright, maqhudeni lo ngaphaya etsomo inkomo xa inamaqhakuva ebeleni inoba sube kutheni. Mandikunike Mr Nqetho senguye yedwa engenileyo apha kum. Amaqhakuva msasazi emabeleni isenokwenziwa laa nto yile ngxaki sigqiba uthetha ngayo yesifo sebele. Yes. Isenokwenziwa laa nto lusuleleko ntsholongwane olungenileyo kwelabele oluthi luzivelise ngale ngxaki sithetha ngayo. Now xa sele udibene ke nemeko elo lahlobo, la Curaclox iyancedisa, la Maxitet 23% LA iyasincedisa, la Dorajet iyasincedisa. La ntlanganisela ivela ngapha nangapha ukusikhupha kule ngxaki sikuyo msasazi. Yes. Alright, mphulaphuli 073 849 1740. Right, ngathi khona omnye okhoyo masimve Mordecai. Mabamba inkomo
hayi khona mphulaphula uvula iradio uphinde uthethele ezantsi kodwa uthetha ngenkomo xa inebhula uba yezwa njani nguye yedwa ke endiqondayo uba ngabo khona kweli cala. Andikunike Mr. Ncethu usasushwankathela ke tata siyivale ngoba ingathi abaphulaphule ngakumbi amafama aphulaphule ngomdla enjalo nje konele akho mibuzo endiyibonayo. Ibhula msasazi Mm. siyazi ezigusheni but ibhula ikhona nasezinkomeni. Nasezinkomeni yes. Kodwa la rhorho yenza ibhula ezigusheni yohlukile kula rhorho yenza ibhula ezinkomeni. Ziyifamily enye kodwa zirhorho ezohlukileyo msasazi. Izibonakalisa ke la nkomo ngoba isuke uboya nayo. Nayo iyazithanda ukuzonwaya iyarhawuzelelwa msasazi. Yes. But ndifuna ke msasazi siyazi into yoba ikhona nentwala ekuthiwa yintwala ebomvu eyingxaki nayo ezinkomeni esondeleleneyo nebhula ngokwempawu. Yes. Ngoba nayo isusa uboya nayo yenza urhawuzelelo ezinkomeni. Kwananjalo msasazi la makhalane mancinci kakhulu nawo azibonakalisa ngokufanayo ngoba nayo buyasuka uboya nawo iyarhawuzelelwa msasazi. La Supertres 25 bendithethe ngayo msasazi ibulala zonke intlobo zamakhalane, ibulala intwala ebomvu, ibulala ibhula. So yiloo nto ndiyikhuthaze kakhulu into yoba umfama makazidiphe ezinkomo ngayo. Kungenjalo azitofe ezinkomo ngeDorajet, ahlanganise iDorajet kunye neAttila. So xa enze ezo zinto zombini uvale ibhula uvale namakhalane nentwala msasazi. So kukuyiweke mphulaphula uba ungqale ngqo kwi-Supertres 25 exutywa namanzi uyayispreya ezinkomeni okanye uyazihlamba zigqubhe phaa ediphini okanye ungqale ekubeni uzitofe uzigalele emxolo iAttila ukunqanda le ngxaki umphulaphuli eza nayo msasazi. Well, Mr. Ncethu sosuqukumbela ke tata because okay ingathi khona omnye khoyo hey msasi siphulaphule sicacelwe sisifundo akho mbuzo sithi enkosi kakhulu kutata uNcetho nguThembisa Thukwayo ulapha eStellenbosch University. Wow, simanyelwe naseKapa ngapha eVarsity eStellenbosch. Siyabulela kakhulu uMathembi Thukwayo xa nisibambileyo ngapha kwelentlanzi. Alright, Mr. Ncetho sekhona tayipayo kodwa ke mandibe ndikunika sizomva uba ngaba uthini kuwe tata. Msasazi ndifuna nje ukushiya into ethi isifo sebele emfuyweni sichaphazela mandla imveliso. Uba ungumfama ofuna ukukhula yenye yezinto omawuyinike ingqwalasela kakhulu. Singangazigqibi zonke ke ezi zinto. Mandibe ndishiya ezi nombolo mfonomfono. Yes. 081 028 1130. Yes. Mandiphinde 081 028 1130. Ndizabe ndinikisa ngaleyo yodwa namhlanje mnqongo because le yesibini isalungiswa. Okay. Ndo nqena uba ke ndinikise nangayo abaphulaphuli bandikhangele bangandifumani. But into ebalulekileyo xa ufuna ukungena kwizifundo esiziqhubayo qho apha evekini efowunini kuWhatsApp uya kuWhatsApp wale fowuni. Ufike ubhale igama lakho nefani yakho, ubhale ifowuni yakho, ubhale idorobhu okuyo uthi WhatsApp. Sikuthatha siyokufaka kuWhatsApp walo dorobhu. Uzawufumana izifundo rhoqo, ufumane nethuba loba ukwazi ukubuza xa uthe washiyeka ngokwalapha ereyidweni. Molweni baba. Ndicela uqonda tata ndingumqwambi mna apha ecala embiuleni. Cela ke tata utata azasiphe inamba yakhe xa iphuma. Zinintsi wena izinto ufuna siziqonde nasemahashini kuyo yonke le nto ifuyiweyo. So ke sifumane nje inamba yakhe sizokwazi uba xa sinezingxaki esihlangabezana nazo. Alright, ndiyacinga uba ngaba uye wayishicilela phambi koba uyishiye inombolo yakho phaa kwelaa cala. Ndiyaqonda uyibambile kodwa kuyawuphinda uyiphinde xa siphume. Hello msasi, ndicela ubuza xa ufuna zohlise iinkomo zakho ungasebenzisa ntoni? Ya tsho lo mphulaphuli kweli cala ningapha. Okay, uMbathana uthi
iMaxet 23 mayihambe ne-bicobolic okay nobuye ngeza nje yena apha ku alright masive kweli cala uthini lo mphulaphuli soyivala ke ngoku Nam tata. Ngimele ukhe inamba yakho sikwazi ukuqonda. alright masiva le Mr Nqathu Ukwehlisa kwenkomo ayonto ofuneka uyicinge kuba ithole kusekusithiwa nali. Uba ufuna ukwehlisa kwenkomo, ukwehlisa kwegusha ikwazi ukukhulisa ithole, uyiqala ukuyenza lento inyanga ezintathu phambi koba lizalwe elo thole. Uyibona ke loo nto uba sekushiyeke elo xesha ngoba ibele liqale ukuvela. Iyakuxelela into yoba le gusha lebhokhwe seyishiyekelwe zinyanga ezintathu ilibeke elithole nenkomo ngokunjalo. Ncedisa ke ngoku ngezondlo, ingakumbi i-herbivore all in one ikuncedisa kakhulu ezinkomeni, ezigusheni, ezibhokhweni. yes Okanye ngokwasezigusheni nasezibhokhweni ilembe ewelik kubekho ilitye ezilikhothayo phaya ebusuku, i-multi-block 28. Uzipha okwakutya ekuseni kodwa xa zilala phaya ebuhlanti zikhotha ela litye liyi-multi-block 28 msasazi. alright Now izawukhula ibele and izawuzala inebele elikhulu. Enye into yokuncedisa kakhulu emasingayishiyi ngasemva, xa sekushiyeke inyanga enye zizale, mazitofe nge-complex A and E. Incedisa kakhulu ekubeni le nkomo mayivelise ibele, mayingaxatyelwa xa izazala, umgcantsi mawukhawuleze uphume, ibele malikhawuleze libuyele esimeni, zonke into ezimdaka ziphume phaa ngaphakathi enantsikeni. Now inamba ngu-081 yes 028 1130, mandiphinde 081 028 1130 nguNcetho. Nkosi kakhulu Nqongo, nkosi Yes. kakhulu baphulaphula. enkosi kakhulu Mr Nqathu siyabulela mphulaphuli siyawela ke ngoku siya kwinkqubo yamasiko nezithembiso